Nah teman-teman, selamat malam, apa kabar? Saya mau buat ayam goreng. Jadi ada yang tanya ke Angela kenapa itu rahasia, apa rahasianya ayam bisa kriuk-kriuk seperti yang Kak Angela makannya. Jadi ayam fried chicken itu harus ditambahkan sedikit maizena atau tepung jagung ya. Jadi saya campur maizena, nanti dia jadi kriuk-kriuk-kriuk. Begitu. So saya akan goreng ini dan sebentar kita akan mukbang sama-sama dengan Antoni. Milan ada ngorok teman-teman, sepertinya capek mungkin ya. Milan itu seperti perempuan paling jaga badan, tidak bisa, namanya juga dia seorang penari ya, jadi harus benar-benar menjaga bentuk badan ya, apalagi dia kan sekarang seorang pelatih ya, pelatih penari. Setelah menjuarai beberapa kompetisi, dia dipercayakan untuk bisa melatih pendatang-pendatang baru, dan itu adalah pekerjaan sampingannya. Ya begitu. Sedikit lagi nah sudah jadi makan di saus tomat. Saya mau coba ini sambal pedas Makassar, asli Makassar. Saya punya adik ini, kenapa saya bilang adik, karena mamanya itu dari Kupang sama dengan saya, terus papanya itu orang Makassar ya, begitu. Oma kandung dari mama saya, saudara kandungnya itu juga menikah dengan orang Makassar, Pulau Wali ya, saya tidak salah. Tapi saya tidak pernah ketemu sepupu saudara kandung dari oma saya semasa dia hidup, sudah meninggal ya. Maka dari itu saudara-saudara sepupu saya itu banyak yang dari Makassar. Setan, lidi setan. Ini Hedi yang bawa ke saya. Saya mencoba ini snacknya enak, pedas. Jadi saya punya adik baru sampai dari Indonesia 2 hari yang lalu. Dia langsung masuk toko beli kostum untuk musim dingin ya, seperti sarung tangan dan lain-lain. Mantap. Ayamnya sudah mulai kuning. So, saya akan taruh di seperti ini. Saya alat tisu, baru saya taruh ayam ya. Kalau taruh di piring setter yang kita bisa makan, teman tidak akan cukup karena ini piring kan rata begitu loh. Jadi dapat satu kali begini saja. So ini sudah jadi teman-teman. Saya tidak mau dia terlalu sampai kuning amat. Sebenarnya ini sudah kuning ya, tapi tidak terlalu sampai kuning amat ya. So saya akan mencoba dia punya kriuk-kriuk. Mantap. Saya akan review makan ini sambal Makassar. Saya tidak tahu ini sepedas apa. Ada Hedi. Ini saya dia punya warna, saya sudah Tuhan tolong. Ini sambal asli teman-teman. Kayaknya saya mix dengan ini sambal saja ya, sambal Thailand ya. Ini sambal Thailand ini persis sama persis rasanya seperti sambal ABC Indonesia yang pedas. Saya mix dengan ini sambal Makassar. Mantap. Mantap. Teman-teman, ini yang tadi ini snack Raja Setan. Saya tadi makan coba sampai sini, saya balik ke kursi. Antoni sudah kasih habis, tinggal dia punya yang serpihan ini. Tuhan punya tega lagi. Padahal ini pedas sekali loh teman-teman. Enak. So
So, fried chicken. Baby, can you see? Ada salad. Makan dengan salad. Sambal. Mantap teman-teman. Apa kabar? Enak terong. Aku ini makan dengan terong balado. Makan pasta dengan terong balado. Enak sekali. Lapar. Ini tadi pagi saya bangun, saya minum jus wortel pakai air lemon tanpa gula ya. Terus saya dari pagi, terus saya makan terong balado saja tanpa nasi, tanpa pasta. Minum air banyak-banyak, terus pergi mall, terus pulang makan fried chicken. So, saya punya adik teman-teman pulang ke Indonesia naik 2 kg. Maka saya memutuskan sebelum saya pulang ke Indonesia saya harus diet sampai 2 kg supaya ke Indonesia tuh memakan apa saja berat badan tidak tetap stabil ya. Krim-krimnya mantap. Wow. Buat fried chicken sendiri lebih enak. Kita bisa tahu itu minyak tuh minyak baru atau tidak. Antoni makan terong begini doyan mati. Kan suka terong? Lanjut lagi. Ini ayamnya sudah semua di sini. Jadi nanti kalau kelebihan ayam saya tinggal taruh di Tupperware. Terus untuk makan besok. Tadi saya punya sambal, saya kasih sedikit kecap manis. Mantap teman-teman. Yang terpenting no nasi ya. Saya sudah 2 minggu tidak makan nasi. Sekarang saya tidak pernah beli beras. Problem ini. Apa? Ini chicken. Avec du fried chicken. Mantap. Bilang baru bangun tidur. Vous avez dormi? On n'a pas fait trop de bruit, ça va? Oh. J'avais besoin, je vois, mais j'avais besoin. Du coup, je fais un truc de proche.
kok so hot. So, terima kasih sudah mengikuti video saya malam ini. So, sampai jumpa besok. Saya akan mau membagikan kepada kalian salah satu krim Prancis yang bisa mereka buat di kue ulang tahun, yang biasa mereka disebut juga dengan krim patisserie. Saya akan buat besok dan saya akan berbagi resep itu dengan kalian semua ya. So, terima kasih teman-teman. Selamat malam dari Prancis. Cium sayang dari Prancis. Tuhan memberkati kita semua. So, ini tempat tidur teman-teman. Seperti biasa kita belum pasang spray. Jadi seperti biasa Antoni punya tugas adalah mencuci spray dan selimut. Jadi Antoni baru pasang, dan Antoni itu dia punya tugas bukan hanya mencuci, tapi dari membongkar selimut sampai mencuci sampai memasang kembali itu adalah tugas dari suami saya ya. So, this is your job. Yes. Take care of the bed. Dan Antoni punya tugas juga adalah cuci pakaian, lipat pakaian, dan menyimpan tempat tidur. Itu Antoni punya tugas. Dan dia punya istri punya tugas adalah memasak untuk dia, membersihkan apartemen, mencuci piring. Jadi kita dua ini adil teman-teman. Our job in this apartment is fair. Padahal dia sudah capek dari kantor teman-teman. Suami idaman sekali bantu istri. Dia tahu bahwa istri kerja keras, bekerja di rumah itu capek juga ya, bukan hanya orang yang bekerja di kantor saja ya. Ini tadi saya beli, ini jepit yang di Ciana begini, teman-teman bisa lihat. Saya mau pergi ke salon sebelum Desember atau mungkin awal Desember sebelum Natal. Saya harus pergi ke salon. Entah mungkin saya akan menggunting saya punya rambut, saya tidak tahu teman-teman. Tapi saya akan meluruskan dia dan sepertinya saya akan menggunting rambut saya. Banyak teman-teman bilang sepertinya saya cocok rambut pendek. Jadi apakah saya cocok rambut pendek atau rambut panjang, saya tidak tahu ya. Tapi saya harus menggunting rambut saya sehingga kita bisa berstyle ria pada saat Desember nanti, pasal Natal. Harus hati baru, bukan hanya baju baru, rambut baru saja, tapi harus hati baru. Di Kupang teman-teman, kalau Natal dulu belum musim-musimnya rebonding alias lurus rambut itu, wangi kue di mana-mana. Tapi giliran sekarang Natal teman-teman, bukan wangi selain wangi kue, wangi makariso di mana-mana. Teman-teman tahu makariso itu salon-salon tuh sampai orang yang kerja di salon tuh pinggang patah ya. Karena begitu banyak sekali pelanggan yang datang. So begitulah. Antoni kasih masuk sarung bantal. Dia sudah habis menyimpan tempat tidur. Merci, I love you. Dia sini dia lanjut kerja lagi. Aku juga. Aku juga. Dia bilang aku juga mencintaimu. Finish, you fix the bed, you will back work. Antoni akan kembali bekerja tugas dari kantor di dia punya meja kerja di sana. Terus saya nonton TV di sini. Saya mau bersantai-santai. Saya punya waktu santai itu teman-teman dari Senin sampai Rabu. Karena mulai Kamis sampai Jumat sampai Sabtu itu, sampai Minggu itu saya kerja full. Jadi kalau untuk kue hari Minggu, saya sudah kerja kasih selesai hari Sabtu. Karena hari Minggu saya harus pergi ke ibadah. So, begitulah teman-teman hidup. So, terima kasih teman-teman semua. Tuhan memberkati.